taon sa panahon ng Kwaresma. Amen. Ngunyan iyo po ang ikatulong Domingo sa panahon ng Kwaresma. Iayon ta po sa maysang ini ang minasunod na intensyon. Pasasalamat po ni Norma San Buenaventura, Nene del Rosario, Lenny Atole, Laudel asin Carmelita Lumbria asin ang sa iyang familia. Advance birthday blessings ki Ining Lumbria. Pats Morales, need a fair para pasasalamat ni Carmen Bunyag for safe, good health, and financial blessing. Kirby, dinodulot po ni Benang Bunyag for safe and good health of Jaime Faye, Donna, and Biel Maria Rodriguez. Dinodulot ni Benang Bunyag for land dispute offered by Nene del Rosario. Mass intention offered by Nitz Abio. Safe travel and successful U.S. interview of Cassie Federison Paloy-Payon and Carlos Federison being offered by Banji Alano. For successful U.S. Navy interview for Paulo Tabliso being offered by Nene del Rosario. For fast recovery and complete healing of all members of CRC and LLFCC Special Bral. For complete healing of Sister Salve. Mas intention para po kay Lorraine Ebanen Effort offered by Mila Rubio. Healing of Mrs. Victoria Tan and safe travel with son Eric Tan being offered by Mila Rubio. Siring man po sa mga kalag sa purgatorio, dinudulot po ni Lenny Atole, Nene del Rosario, asin Salve Cabral. Para po sa kalag ni Salvador, Antonio, Marcelo, Cesar, asin gabos na kalag kang members, kang sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot po ni Doti Monte asin ang sa iyang familia. Kalagman po Dornina, Aaron, Antonio, Epipanya, asin gabos na soul sa purgatory, Yantero and Dicena family. For all souls in purgatory, by Salve Cabral. Siring man po sa gabos na kalag, kang miyembro kang CRC asin LLFCC members. Ang satuya pong tema, ang Katogonan asin Pagsamba. Kung ang satong diretso sa Katogonan nagibo ning tawo asin hali sa Dios. Ang mga ini itinao kay Moises, tanganing utubon niyato. Alagad kung ang mga ini daino utob, huli sa mga pansadiring katuyuhan, ang satong mga diretsyo natutungtungan asin kakaigwaning kariribukan. Ang mga babasahon ngunyan napapanungod sa mga katugunan. Nahiling kan Diyos na ini kaipuhan, kung buot niya tong magkaigwa ning katuninungan, bako sa nang sa kapalibutan kundi patis man sa laog kan satong buhay. Ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon ngunya na aldaw, iyo si Reverendo Padre Alfonso Grageda. Matindog na po kita asin mapuon, awiton ta ang awit sa pagpuon.
Diyos marahil na po sa inuya agos. Diyos marahinal daw man po. Igor mga alas mo ta first Saturday po siya. Makaiba ko kamo sa pagpasalamat sa mala Diyos sa buhay mo. Maglaba pa ng sindong mga pagkabuhay. Palakpakan ta po yan. Nakulang mong biyaya ni mahal Diyos sa tuya. Kaya bilang magturugang gusto ta kamong makaiba. Sa ngaran ng mga sinaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta, han pagkaamot kang Diyos, asin ang pag-isubaro kang Espiritu Santo, mapasaido, gabos. Asin sa imong espiritu. Matuga ako unta sa makasalan, tangan Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. mahirak malugod sa to, ay nadahing kasaguran. Amen. Mahirak ka, Kristo, mahirak ka, Kristo, mahirak ka, mahirak ka. Mamibi kita. Amang mahirakon, tinakduan mo kami na ang kasalan, talikda, huli ka sa mga kasumbikalan, tawan sa mo, ang pagsarig, sa imong pagkamot, hininahagad mi, huli ba sa Kristo, nasa mong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang sampulong tugon, itinataon ng Diyos, tanganing magkaigwaning katultulan, asin katuninungan digdi sa Kaibahan kay ni, iyo ang pagsadol sa satuya, na kinakaipuhan na gayo, ni satuya na satuyang utubon. Ang pag-udob gibuhon sa bilog na puso, asin pano ning pagkamuot. Hemateon ta po ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Ini ang tataramon nin Diyos. Sinabi niya, ako ang kagurangnan na sa imong Diyos. Kinuata ka hali sa daga nin Ehipto, hali sa harong nin kauripnan. Dai mo pagbasang-basangon ang ngaran nin kagurangnan na sa imong Diyos. Huli ta binubusong nin kagurangnan an nagbabasang-basan kan sa iyang ngaran. Girumdumaan aldaw na Sabado, asin sa imong ipaglihe. Galangan mo an sa imong ama, asin ina. Tanganing mapasaimo an halawig na buhay sa daga na itatao sa imo nin kagurangnan na sa imong Diyos. Dai ka maggadan, dai ka magdurog sa bako mong agom, dai ka maghabon, dai ka magsaksi nin putik sa kapwa mo tao, dai harong nin magkasi mo tao, dai ka maara sa agom nin magkasi mo tao, sa iyang surugoon na lalaki o babae, sa iyang baka o asno, sa anuman narugaring niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio.
Yaon sa imo kagurangnan ang mga tataramon nin buhay na daing kasagkuran. Yaon sa imo kagurangnan ang mga tataramon ning buhay na daing kasagkoran. Ang tugon nin kagurangnan marahayon. Nagtataong buhay sa kalag. Ang tugon nin kagurangnan mapapaniwalaan. Nagtataong kadunungan sa mapakumbaba. Yaon sa imo kagurangnan ang mga tataramon ning buhay na daing kasagkoran. Ang mga pagbuot nin kagurangnan tama. Nagtataong kaugmahan sa puso. Ang tugon nin kagurangnan maliwanag. Nagtataong ilaw sa mga mata. Yaon sa imo kagurangnan ang mga tataramon ning buhay na nagdaing kasagkoran. Banal ang may pagkatakot sa kagurangnan. Nagdadanay sagkod paman. Totoo ang mga pagbuot nin kagurangnan. Matanos ang gabos na iyan. Yaon sa imo kagurangnan ang mga tataramon ning buhay na daing kasagkoran. Urog na pagmauton kisa bulawan. Kisa pinakapinong bulawan. Urog na mamis kisa dugos. Dugos nagikan sa anira. Yaon sa imo kagurangnan ang mga tataramon ding buhay na daing kasagkoran. Sa ikaduwang babasahon, madadangog niyato na para sa mga Hudiyo, asin Griego, si Kristo bako ang ipinadara ning Diyos, asin day nagtatao ning kapangyarihan, asin kadunungan sa katawuhan. Alagad para sa mga inaapod, ang tawong ipinako sa krus, iyon na mismo ang isinugo ning Diyos, siya ang kapangyarihan, asin kadunungan ning Diyos. Himateon ta po ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mantang mga milagro ang hagad kang mga Hudiyo, asin kadunungan ang hagad kang mga Griego, sa tuyang ipinagrurukyaw si Kristo na ipinako sa krus. Singkugan para sa mga Hudiyo, karungawan para sa mga pagano, alagad para sa mga inaapod, Hudiyo asin Griego, si Kristo iyo ang kapangyarihan asin kadunungan nin Diyos. Huli ta ang kadunungan nin Diyos, urog na madunong kesa kadunungan nin mga tao. Asin ang kaluyahan nin Diyos, urog na makusog kesa kusog nin mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kaguranan, mapos sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Haranina ang Pasko kan mga Hudiyo. Kaya si Jesus nagtukad sa Jerusalem. Naabtan sa simbahan ang mga nagpapabakal ng mga baka, karnero, asin salampati. Yaon manduman ang mga pariribay ng kwarta.
naggibo ning pamakol na pisi, asin pinaluwas inda gabos sa simbahan, sagod kan mga karnero, asin mga baka. Inula han mga kwarta, asin tinumba han mga lamesa, kan mga pararibay. Sa mga paratinda ning salampati, nagsabi, halian nindo yan, ang harong ni sa kuyang ama, den ido pagibuhon na tindahan. Naramduman kan sayang mga disipulos ang sinabi sa kasuratan. Tutunawon ako kan pagkamot sa saymong harong. Pakahiling kaini ang mga Hudiyo naghapot. Ano ang saymong tanda sa paggibo ng siring kaini? Si Jesus nagsimbag, ang simbahan na ini rumpagon, asin sa katulong aldaw sa kuyang papatindogon. Ang mga Hudiyo nagsabi, 40 may anom na taon, pinatindog mi ang simbahan na ini, asin papatindogon mo sa laog ng tulong aldaw. Ang simbahan na sinasabi ni Jesus, iyon sa iyang hawak. Kan siya nabuhay na liwat, naramduman kan mga disipulos ang sa iyang sinabi. Nagtubod sinda sa kasuratan, asin sa mga tataramon na ini ni Jesus. Kan siya nasa Jerusalem, huli kan Pasko, dakol ang mga nagtubod sa iya, pakahiling kan mga tanda na sayang ginibo. Sindagabos, midbid ni Jesus, alagad day siya naniwala sa inda. Day siya napag-usipan, dapit sa tao. Hulita aram niya kung ano ang nasa isip nin tao. Maray na bareta nin sa tong kaguranan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Harong kan sa kuyang ama. Sa sarong ang sarong ina nadidipisilan na ipasaray ang mga kawatan kadapat siyang maaki na pirming wararak. Sarong aldaw, naisipan niya ang sarong paagi na talagang nag-asir. Nagsabi na siya, ilingon ta daw, kung mapagayon ta, ining harong para kidadi. Dahil nahaloy, nakabalik na si mga kawatan sa indang mga bugtakan. Ang inang ini, tinatawan kita kung paanong magibo ang bagay na sinasabi sa Ebanghelyo. Nagtataram si Jesus, manunungod sa harong kan sa kuyang ama. Padangat ni Jesus itong templo, ang harong kan sa iyang ama, digdi sa daga. Dakol na beses, minaduman siya sa templo, kung minsan, arwal daw. Ano man na makakatabang sa pagpabibi, asin pagsamba, inuumaw niya. Ano man na bagay na makakaina kan kabanalan kayan, kinakaanggot niya. Yan ang dahilan kung taano, tati inalaw niya, inay mga pararibay ning kwarta. Kaya ni Jesus na sa tuyang tugang, lambang saro-saro, makakasabi, ini ang harong kan sa kuyang ama. Magin ang chapel na ini, magin ang sendong sa diring simbahan, magin sa ditsa na, o dakula, talaga yan na harong kan sa tuyang ama. Harog kay Jesus,
asin harog kasi maaki sa usipon ta, gusto ta nanharong kasatuya Ama sa langit, magin magayon, asin sagrado. Kung kita minatabang sa satong sibahan, isipon ta yan bilang personal na dulot sa satuyang Ama. Tabang sa sayang harong, asin harong man yatong espiritual. Mas importante sa mga material na pangataman kang harong ni Diyos iyon espiritual na halaga asin kagayon ng kayan para sa lambang saro sa tuya. Diyan, sa harong na yan ng sa tuya Ama, sa bunyag, inako kita ni Diyos sa sayang pamilya. Diyan, sa pagkumpisal, pinapatawad niya kita. Diyan, sa pagkomunyon, tinitipon niya kita sa sayang lamesa. Diyan, sa pagkumpil, tinatawan niya kita kan kusog sa buot, tanganing magibuta, an ikinakaugban niya. Diyan, sa pagkasal, pinapapusog ni Diyos ang pagkasaro ni lalaki asin babae. Minadyan kita sa harong kan sa tong Ama sa pagkiulay asin pagdangog sa iya, sa paghagad ning tabang asin hulit niya. Minadyan kita sa pagsabi sa iya kan sa tong mga kaugmahan asin mga kamunduan, kan sa tong mga kapangganahan asin mga kadaugan. Minadyan kita sa paggibo kang ginibo ni Kristo sa huring pamanggi, na iyo ang sa tong ginigibo ngunyan sa misang ini ning pagpasalamat asin paghagad ning kaumayan sa satuyang mga mati. Humari na kamo sa harong kan satuyang Ama na nakakasiguro kita na kita sa iyang namumutan. Maski pa, igwa kitang mga pagkukulang. Labi pa sa pinakamaray na Ama, digdi sa daga, ang Diyos, pirming andam sa pagpatawad, sa pagtabang, sa paglinga, sa pagpaugma, sa tuya. Sabi tangani kayan, feel at home. Feel at home kita, dyan sa harong, kasatuya Ama. Harog kasina, duman sa usipon ta, sinasabihan kita kaninang simbahan. Gibuhon ta ang harong kasatuya Ama na pinakamagayon asin nakakaugma sa gabos. Gibuhon ta ang harong kasatuya Ama pinakamagayon asin nakakaugma sa gabos. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos. Amang makakamhan, kagibo kang langit asin daga, kang gabos na nahihiling asin daing nahihiling. Asin sa samo kagurangnan na si Jesucristo, bagtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sama bago pagib kang panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dai nahilanang saro sa pagka-Diyos sama. Huli sa iya nagkaigwakang huli sa kiling hali sa kalangitan. Asin nagtutok Espiritu Santo kay Birhen Maria. Sina kusap krus. Panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan.
asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kang Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtauning buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kang Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ning mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ning mga kasalan, asin paghahalat ako kan pagkabuhay liwat, asin ning mga gadan, asin kang buhay na maabot na panahon. Amen. Matugang mamibi kita sa himbod na Diyos, sa mahimbod na Diyos, kantipan na kita magsamba sa iya, hulikan sa tuyang buhay, asin pagpatirabang tabangan. Namagin magma, asin mahimbod man kita. Ang simbag, kaguranan, baguha, ang sa imong banwaan. Kagurangnan, baguha, ang sa imong banwaan. Kawaning Diyos, tanganing magkaigwa nin isog na magtaram asin magpasunod kang mga katugunan. Kagurangnan, baguha, ang sa imong banwaan. Mga namamayan, galangan ang mga pinagkaoryunan, asin surugon ang diretsyo nin katauhan, bakong sa paagi nin armas, kundi sa pagkasinarabutan, asin pagtabang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, baguha, ang sa imong banwaan. Ang gabos na nagtitios, tanganing sa tahaw ning sa indang kahaditan sa buhay, maglaom kay Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, baguha, ang sa imong banwaan. Kita gabos na mga parakasala, tanganing maghinguwang makautob kang mga katugunaning Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, baguha, ang sa imong banwaan. O Diyos, samuyang pahlawan, asin kusog. Hinanyoga, ang samong pagkimaherap. Hari kami pagpabayai, kundi ampuna, asin suruga. Huli kay Kristo, na samong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang Eucharistia.
kaduga sa muyang kapagalan, idulot niya mo sa imo, at para sa muya, magininumon sa halal. Kaguran ako ko ay nagpapakumbaba, kasi nagsusurusol, tanganing kagmama sa mayang hanganan. Lord, wash away my iniquity and cleanse me of my sins. Matindog na po ang kapos. Magpamibig mo mga tugang, tanas ako sa inyong atang mako manlugod, kan Diyos namang makakaman. Ako manlugod kang kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Ama, huli ka ining atang, kami minahagad na patawadon, asin andam na pagpatinawad-tawadan. Hinahagad mi, huli nga sa nagikristo, na sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mapasaindo. Asin sa saimong Itaas espiritu, sa mga puso. itaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos na sa tong kaguranan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imong kaguranan. Manalama, Diyos na makakamhan, na dahing kasagkuran. Binoot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli kaining madawag mi na mga parakasala ang kapahabaw-abawan. Asin pagdulot ning kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami sa pagkamarahayon mo. Kaya kaibakan day masabing mga angheles, day mabilang na mga angheles, sa tingog kaming nag-umaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Maluhod po ang kapos. Kaguranan ikanang gadang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini maatang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasing dugo, kan sa mong kaguranan na si Yesu Kristo. Siya nasa ruraring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat. Binakini asin tinaw sa mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magkakan kaini. Tini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamagi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaw siya mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin mag-inom kay ni, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon indo, sa pagromdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaming nagrurongdom kasi ang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguranan, kan tinabuhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikibayra kaming nag-aarang na kaming nagpapakinaman kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Bilang mga kaguranan, ang sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kilaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay baka sa Papa si Francisco, kay sa Obispo si Rolando, asing kabos na klero. Siring man, ginumdumaso sa imong pagkahirak, ang sa mong matugang, nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Keraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose na sa esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nakaito pa, nakapagaya-gaya sa imo. Magkandi magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa imong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindo po ang kapos. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na una kagalian, nangangas kitang magsabi. Bibi kami kaguranan, warasan sa maldaw niya mga katuninongan, tayo kaming natabangan, kan sa iyong pagkahirap, magindanay na talingkas sa kasalan,
asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat